Pontan ke rong sore puri thekrelo thekrelo. Alangtum ta kethek diri kitai pontan velo. Di, kethek atum ke kitai pontan delo ke. Nangtum school dun purga pi kitai pon oi he. Longle. Lasi ke la, J.I. Kathar atum ke thekthe, Sixth Schedule ta. Dei, lasi don marli, kethekthe atum along chelangdun nangne. Kethek atum along le chokha nang. Kedo along le atum chokha nang. Ekerap un aphan le atum chokha nang. Lasi don marli, nangtum pini arni. Arni Paklongkam along BJP atum mass joining program do ahut, MLA Dorsing Ronghang alangli kaningje, J.I. Kathar atum kitap pontan pontan, tingke lake kethekthe apotsi keponlo pu. Lasi dak Korkanthi along dak ilitum ex candidate dolo, secretary dolo, president dolo, lapen apu youth nangthu akehoi atum dolo. Nanglitum kachini ateng pulo tangte la Sixth Schedule akitap itum asar J.I. Kathar lapen itum APHLC atum pontan pontan titi kente ilitum kethekthe apotsi keponlo ma, mate rat aphan pachini pu aphansi keponlo, nanglitum pu-ik tha. Rat aphan pachiniji aphansi keponlo. Rat aphan pachini pu. Lapen college along seta, college, yes. College along seta professor atum punon ba lecturer atum punon ta. Latum ta student atum aphan kethan ke kitap ot ponvek mati. Koson ente lale. Latum ke kethekthelo. Ante latum ke kethekthelo. Ente di. Latum pu la alangli ex candidate alangli ke school a principal lo. Ante nangli Kalang lo, ho kalang lo. Ho kalang lo lake teacher pusitame thekse lo tema. Sitame kitap along langle pen kethan putangte lake student atum ke lake mangsi aji. Oh, just that pu lasi kitap abang ke lake isi arisim lo. Apotsi lake kitap ke akenangsot lo. An lake akehai Dorsing Ronghang MLA. Akehai kipu ke lake kechokche binong lo lake neli pen lasi alangliphan tame neli chokche pu jongdam ingtunglo. Sa alangli si kethekthelo mati di. Alangli kitap ta ponpedet apotsi thekthedetlo ke. Kalang. Hala president pen pilo pu-ik ra Korkanthi president pen ho. Sa J.I. Kathar kitap pontan iti ke lake kethekthe apotsi kitap pontan apa chubai pu pilo pu-ik ra so kotha. Laso alam ke la kitap kepon abang ke kepachebai, pachebai alam kalilo. Ladak kitap ateng pensi ji rat aphan kethan nangji an sitame laso ateng ladak ke ladak ketok ateng pensi rat aphan APHLC atum ke laso pensi kethan. Kalang. Lasi kepachebai alam kali, lake ahok alam, ladak kitap ateng pensi rat aphan kethan. Kalang. Secretary hai nangli kongpi song pine pu-ik ra. Neli ke pudunji ninghang akehai Dorsing Ronghang aphan. Amethang si kethekthe o pulo mane English a word an kachinine pulo. Kalang, right, laso apotsi la kitap pulote ladak ke kitap ke thek mane apap si kachiroji pu ajat pinang lasi kitap ke langai lo Dorsing Ronghang sir ke. Lasi bang college along ningke professor punon, lecturer atum punon, ba school along principal punon ta student aphan kethan ke alanglitum ke lake kitap si ke-o, kitap pensi kethan. Te kitap along ketok pen ke ke no ma. Kechokche apot tong kitap ketok ma. Kali. Kali. Kechok kepakengji aphan constitution aron. Kitap along ta constitution aron si dolo, social studies along ke. Lapen doctor atum koson si charli nangji ma ke science along si dolo. Mathematics, A plus B whole square, lahai hai angko kepathanji abang ke maths along si do-etlo. Tangte lahai kitap ke-otpo ke ante ke chokchelo ma lake. Lalo. Amethang athekthe apotlo lake. Kalang. Jat ta kalilo. Lalo. Lasi Dorsing Ronghang lapen BJP atum apak Longkam along akehai MLA Dorsing Ronghang kaningje alam pen apot, no, laso alam pen apot BJP atum aphan ke lake plus point kali ke minus lake. Dei, minus, rat atum chinilo lake. Je kitap pontan ke lake kethekthe apot pu abang ke lake pachobai thekthe alam lo. Lasi Dorsing Ronghang alangli Howraghat MLA alangli kaningje pen apot BJP atum aphan ke lake minus lo lake. Lasi mo non pilo puson alam kaningjeje dei aphan, lapen ahokpet alam kaningje aphansi BJP atum aphan sitame nelitum APHLC bitung hoi pen choningrilo. Kardom. Kardom, kardom.